Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua bulih ngaku Sima Tawil. Batang berita ngalih hari tu. Projek pemansang New Pennington enggau belanja pemansang kasar GDV 496 juta ringgit deka nyau nyungkak ke agi sosioekonomi di Sarawak ti bela deka nyau ngemujur ke pengawa ngadu ke baru Mengeri Kuching. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Opis Pemansang Ekonomi Sarawak SEDC enggau UDA Holdings Berhad udah besaup numbuh ke pemansangnya ti deka nempa komuniti ti kondusif sereta bela deka ngemujur ke agi pengawa ngubah rampa menua Pending. Pending ini memang kita tahu kawasan yang agak strategik berhadapan dengan Sungai Sarawak dan juga seberangnya adalah kawasan Petra Jaya yang membangun. Sekarang kita sedang renew Kampung Melayu di seberang hilir dengan kawasan Darul Hana yang baru. Kawasan ini juga dihubungkan dengan kawasan Pending melalui Jambatan Tun Salahuddin. Di bermakna the whole peninsula will be seen as an area that will develop both modern city as well as certain area that will be retained as heritage city. Yang berjaku munyinya maya pengerami Nasir Tanah Projek Pemansang SEDC enggau UDA New Pennington ba Jalai Datuk Merikan Saleh kemari. Nambah ke jaku ia, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari megak mada, menuanya megak ngembuan penau enggau pengelebih ulih dikemansang yang kaum digagak ke stesen transit aliran automasi ART Sarawak Metro. Kerajaan kita Sarawak mengambil keputusan untuk menubuhkan modern public transport melalui ART menggunakan hidrogen dan satu-satu stesennya ialah di Pendington. ART kita akan akses kepada universiti termasuklah Unimas, UiTM dan juga Swinburne. Ia akan masuk ke kawasan heritage kita dan juga ART kita akan menyeberang di jambatan sebelah ya, terus ke Petra Jaya dan ke Damai. Ba pengeraminya megak ko Premier Sarawak Neo Pennington ditukuk ke nyadi menua mansang alai ukai semina peranak Sarawak aja ulih meli pemansang ke digagak dia. It can become what we call second my Malaysia second home. Orang Sarawak pun boleh beli. Jadi orang bukan Sarawak, orang Sarawak nya boleh diam sama. Jadi ini uh, boleh menjadi satu cara untuk kita merapatkan silaturahim kita termasuklah foreigners. Mayanya ia dipebasang ngelai pengawal nasir tanah ti di Sempulang Sapit Menteri Kuasa Ngau Pengelikun Rampak Menua Dr. Hazlan Abang Hipni, Chairman SEDC Tan Sri Dato Amar Dr. Abdul Aziz Dato Hussain ngau Chairperson UDA Dato Nur Liza Abdul Rahim. Ba'au Media Premier Sarawak madah kediri andal UDA oleh Nyaup Sarawak ngadu ke pengawal ngatur Mengeri Bepun Ari Penelebak ke dikembuan di Semenanjung Malaysia. Pemansang keterubah digagak UDA di Sarawaknya yang kaum ngagak dua blok apartmen 25 ringkat kelimpah kedai ngau UPS 6 ringkat 4 ngau 2 ringkat yang kaum City Blok Hotel 12 ringkat ke bisik 200 bilik. Projeknya disadang oleh Tembuk Manggai tahun 2029, alai renggat keterubah projek dipelabak ke Tembuk tahun 2026, lalu renggat kedua pada tahun 2027. Berita nangkan ketu, Perintah Semampai nentu ke tiap genturung peniau di Parlimen Sibuti dekat ngasai ke pemansang infrastruktur sekolah ngau telekomunikasi. Kaban Parlimen Sibuti, Lukas Nisman Awang Sauni Mada, pengeransian tu nyerumah penyampau tubuh rakyat dia majak nambah. Aku ia perkaranya dekat dikemerat ke bab bajet 2023 ngambil ke rakyat belak ngasai ke pengelantang. Dan juga bajet-bajet ini adalah harus fokus bagi kawasan Parlimen Sibuti adalah untuk membangunkan lagi sekolah-sekolah daif. di kawasan Parlimen Sibuti. Bukannya kita tidak berjaya, tetapi kita masih perlukan lebih banyak lagi sekolah-sekolah daif dibangunkan semula. Dan juga fokus kali ini saya akan membahaskan berkenaan tentang bajet berkaitan tentang kesihatan, terutama sekali fokus kepada infra, di mana kita biasa dengan sekolah daif, tetapi klinik-klinik kita juga turut berdepan dengan masalah kekurangan dana, bocor dan juga nak hampir roboh. Yang nerang ke perkaranya maya berjadi ke program Merdeka Parlimen tahun 2022 Renggat Parlimen Sibuti di Miri Empai Lama tu tadi. Ia mayanya menggak ngelansak perkara berkawal ngau pengawal nambah ke penduduk 1/3 ke diberi ngagi Sarawak ngau Sabah baka atur bak Sempekat Malaysia 1963 MA 63. Dan sekiranya pertambahan kursi ini tidak dapat melibatkan, perlukan disegerakan. Cadangan saya adalah sekiranya Menteri Perundangan untuk menilai untuk kita mewujudkan satu lantikan ahli parlimen ataupun ahli parlimen lantikan yang mempunyai kuasa sepenuhnya sebagai ahli parlimen, supaya kita tidak berdasarkan pertambahan kursi-kursi, kerana pertambahan kursi perlukan 2/3 untuk memasukkan 1/3 ke dalam dasar kerajaan memerlukan pindaan perlembagaan dan juga proses tersebut memakan masa yang sangat-sangat panjang. Beritahu Datuk, Regata Batang Kayan 2022 dekat diatur baru kena ke 23 nyentuh 25 September tu ke disadang oleh mata penatai 10,000 ikut Mesir Mayu. Kaban Kongsian Negeri Adun Tanjung Datu Azizul Anwar Adenan Mada batang program berserimbai pengeram itu ianya bersemekiah ngulih ke gelar Raja Sungai Batang Kayan 2022. Naka ke dia tu kuya udah bisi 14 itik tim nganjung nama ngambil bagi bab pekitnya ke datai ari pelilih londo nyentuk belaga. Takkan pengunjung kita akan selama 3 hari, easily more than 10,000 lah. Easily. Kalau kita tahu hujung minggu di Lundu, memang penuh. Sedah pesta pun sentiasa penuh juga. Sampai saya ada parking dah. Ya. But inilah satu kata orang saya dan YB Billy ingin memberi sedikit kata orang relax lah peluang kepada orang Lundu. Kita dah 2 tahun di rumah aja, si beraktiviti. So inilah satu kata orang dapat kita relax, dapat kita enjoy dan sebagainya. Oh. Yang madah ke perkaranya ba au media ba Balai Mensia Mayuh Lunduk kemari. Au medianya belah di Gulu Adun Opar Billy Sujang enggau Residen Sita Kuching Datu Serina Husaini. Azizul menggamadah program bukai bisi diatur mainnya ila bakal program pemandang berjual pergi nyumpit Nuclear Spicy Noodle Challenge, Karaoke Ratu Kebaya Senior, Fun Run, E-Sport, PUBG, Big Bike Gathering, Auto Show, ngau konsert rakyat. Pagau pemerintah atau ke konsert rakyat dekat diatur malam 24 September 2022 berperindang ngau artis baka JJ, Ricky L serta kebukai. Agi nampak isi berita, pemansang pelajar bak Parlimen Kota Semerahan semampai dikemerat ke Ketegal ke Nyadi Pelasar ke Besareti dikenang ngemansang ke sesebengkah menua. Kaban Parlimen Kota Semerahan, Datuk Rubiah Wamada, tu dekat dipun ke ngau pengawak ngemansang ke modal manusia, nyungkak serta nyempil ke agi serakap pemansang pelajar di menua pesisir. Yang madah ke perkaranya, mayang pengawak nyuak ke pemeri ke 72, ngagai nembiak ke dekatnya di graduate ari Parlimen Kota Semerahan, tidak atur pada Dewan Suara Kota Semerahan kemari. Ia megak mayanya madah ke diri cakap dekat mendak nembiak menua pesisir belak ngasai pemansang perengka guna pelajar baka ke dikena nembiak di Mengeri. Bab pengeraminya si kuari nembiak akan nerima pemberi ianya Aimi Humaira Muhammad Yusman 18 tahun ex nembiak matap rendah sains Mara MRSM ke boleh pemutus peresam semua A alai ia megak mujur dipilih nampung pelajar ba Universiti Teknologi Petronas UTP. Kelimpah harinya beberapa ikut penerima kebukai belah dekat nampung pelajar ngagai menua bukai baka Muhammad Nur Irfan Zaidi terdekat nampung pelajar ba Universiti Al-Azhar Mesir ngau Majas Mina Tul Hajar Azman ke ulih belajar ba University of Jordan, Jordan. Berita ke sekali tu di Miri. Pengawak berjadi ke Tribe Spirit Team Building. Enggau pengawa mandang ke aplikasyen Go Team nyadi produk baru Business Event, BE, Sarawak ke tau bendar matak mayuh agi kompeni korporat ngatur aum di menua nya. Datuk Bandar Miri ke mega Kaban Kunsil Nengeri Adun Pujut Adam Yii Siew Sang madah tu deka nentuka Sarawak nyadi palan digital ke ditapat alai belajar sereta nerima kuasa teknologi ba pengawa dagang. Now since mobile technology is with us all the time, so we want to step out of our comfort zone and do business and look at how we can connect with our customers better with a device that is always in your hands, our smartphones. So from my judgment, this experience is feasible in Miri, and I see the potential to utilize this app and other similar technologies to make business event experiences more engaging and wholesome. Iya bejaku munyi nya maya Gala Dinner Tribe Spirit Team Building empai lama tu tadi. Bisi 20 iku penyereta ari Miri Business Event datai ngulu program Team Building Tribe Spirit nya. Adam ke mega Chairman BE Sarawak ngarapka bala raban sida ulih ngelakuka Miri nyadi palan ngatur aum korporat ngagai mensia mayuh ke bukai nangkan ke tu ila. Berita diteruskan enggau jaku tangkan ngagai mensia mayuh ngambika bela nyukung program kitar semula kereban karan enggau elektronik. Datuk Bandar Kaunsil Mengeri Kuching Selatan MBKS, Dato Wee Hong Seng madah pengawa ngatur e-waste enggau engkeman beguna bendar dikena ngurangka penanggul ngagai rampa menua nyadi. Iya bejaku munyi nya maya bejadika kimpin ngumpul barang karan enggau elektronik BEE empai lama tu tadi. Kimpin nya diatur MBKS besaup enggau Opis Rampa Menua, Opis Pengeraja Asal enggau Rampa Menua sereta Trinicans Sarawak. Maya nya Dato Wee madahka tuju MBKS ngatur rampa menua enggau manah enda ulih nyadi enti nadai saup enggau sukung ari mensia mayuh ke bukai. Ngalih ngagai berita COVID-19 di Sarawak. Negeri tu ngerikut 670 iti kes baru COVID-19 ba minggu Epid 36 ti dibanding enggau 619 kes ba minggu Epid sebedau tu. Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak JPBNS nengah penerang media kemari madah enggau nya penyampau semua kes diatu udah manggai ngagai 313,821 kes. Penyampau kes baru nya nyengkaum 648 kes kategori klinikal 1 enggau 2 lalu 22 kes kategori klinikal 3, 4 enggau 5. Kes baru nya diripotka nyadi ba 34 pelilih menua di Sarawak baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi Ngalih Hari Begulai Enggau Aku Sima Tawil. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS channel di YouTube UKAS hashtag bekunsi penerang ke amat. Selamat ngalih hari.